ano nata ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Mauran na pagkahapon na po sa Indogabos. Grabe ang bagsakan oran Kuya Ramir kung na may pagkakataon. Pero mostly, malumlum po ang palibot. Nagtuturo tagiti kaya po duman sa mga maruluwas sa indang mga residensya. Magpasiguro po tabi kamunin pamandong. Kung pwede man sana Kuya Ramir na magdaranin payong, mag-jacket, mag-raincoat. Magpasiguro po kamo tanganing maibitaran ta itong mga hela na pwede ta pong magkakuroangon yan po na bako marhay ang sa tuyang panahon. And of course, sa mga biyaheros tan permita pong paggiramdom. Bago magbiyahe, i-check po muna ang mga forecast kan DOST Pag-asa. Hilingon kung may mga abisong ipigpapaluwas ang mga kanya-kanyang mga pantalan duman sa mga mabaralyo sa pasisiring sa mga pagtaraning ng mga probinsya. I-check naman iba-ibang mga Facebook pages and accounts kan mga LGU sa indo pong aagihan. Tanganing maaraman nido kung possible po ang mga tinampon yan sa indong mga areas. Sa paagi kaiyan na papaplano ta itong sa mga travel ta at the same time bako lang itong sa mga travel kundi po itong sa mga pagbiyahe-biyahe taligdi sa tuyang palibot. Maibitaran ta na kitaan mas stranded just in case may baha. Maibitaran ta na kitaan na magkaigwanin problema dyan po sa mga tinampo. And of course, syempre, dapat po nasiguruhon na kitaan may bit-bit na mga kaipuhan na dokumentos, arog po kan official receipt and certificate of registration tangani maiwasan na itong mga penalties. Kasubagong aga Kuya Ramir, hali ako dyan sa sarong pampublikong eskwelahan sa Legazpi Port. Pasiring na ko naligi ako sa estasyon. Kaadaw ta, dyan sa may ampangan sa palalaog sa DCGB, sa subdivision digdi sa Barangay 23. Natado niya ako, Kuya Ramir, dakol ang mga nakatenggang mga vehikulo, tapos may mga pigpapatransfer na pasahero. O ni nga padi nga ako anong una nga iniot o ni nga subayad nga kaiyan o. Tulong nga yan. Tawan na ka na sa nga kitig tig 7 pesos. Nakabiyahe naman nga yan. Ano na akong igwa dyan? Curious ako Kuya Ramir pero nakababa na ako sa jeep. Di ang ginibo ko Kuya Ramir. Kunwari, nagsakay naman ako. Pag abot ko dyan sa inot-inotan, pwede ko masanapalan Kuya Ramir na lakawon. So, lokasyon, kan mga personahes kan Land Transportation Office, kan Legazpi District Office, itong LTO Legazpi. Sabi ka, so bago sa pakikipaghuron ta kay Sir na, ano na so name niya? Ni Sir Nathaniel Fahilan and then ni Sir Archie Valencia sinda so team leader ka so bagong aga. Aside niya duman ma'am sa random inspection na pigigibo mi tig papagirom dumi o tig introduce mi nga sa samuya ngayang mga nagkakaparara itong so existido nindang application kung sa halimbawa si Kuya Ramir sa iyang plaka temporary plate pero nakapagbayad na siya Kuya Ramir nakapagbayad na si Kuya Ramir kang itong so talagang plaka nahali po sa LTO. Igwada asin na kaan Kuya Ramir na application tanganing ipiglansar ini ka nakalis na allow duman sa indang central na opisina ining LTO tracker kung sa isar ining digital tool na kung sa antag sa dirikan plaka an magkakaigwa po inin real time tracking kaining mga lisensyadong plaka kan man iba-ibang mga persona digdi sa Bicol region. And then sabi ka so bago ni Sir na Valencia just in case an sa ino pong lokasyon halimbawa day po kamo basta-basta nakakababa digdi sa syudad magpasiring kon sa ina mga opisina kan LTO makuha po kan sa inong mga power bank mga plaka
pwede ka mong mag-request duman sa application na ito na ihatod po ang plaka nindo door to door. Tadarahon iyan sa indong mga pintuan kan sa indong mga harong. Kung sa iyan da po parte kan mga lakdang kan LTO bako lang ni sa Bicol Region pati na sa bilog na Pilipinas para sa digitalisasyon. And para man po maidara ining mga plaka day man po dipisilan itong susatuyang mga sa mga tagsa diri kaini na magkakaigwa o makuha na puan sa indang mga plaka. Hanapon lang po nindo ang www.ltotracker.com. And then, dumanindo, ma-check ang status kan sa inyong plaka. And sabi pa digdi, pati na ang lisensya, i-update ang address at mag-book ng home delivery gamit ang lehitimong courier partner ng LTO. Isa nga itong abot kaya na may convenience para sa bawat motorista. Ang day ko lang kuya nahapot duman Kuya Ramir. Duman sa carrier ba? Courier ang right term. May additional bayad ba ito Kuya Ramir? O kaibahan na ito duman sa inot mong nabayadan? I-chat ko daw ini si sir na ano nga ni su name niya? Ano nga ni su si Sir Fahilan. I-check ko daw ini kung asay duman sa tigbabayadan na para magkaigwa ki plate number. May additional pang bayad duman sa mga courier na madara po duman sa indang mga residensya. Pero efektibo, di ka man bimahihiling. Epektibo ining paagi tanganing answer o baga po sa mga ipigbubusol kan na LTO bako lang digde sa Bicol Region pati na po itong nasa central office ninda na masimbagan ito pong backlog kan mga plaka malangan itan sa inang pangapudan duman sa mga nagparehistro kan sa inang mga vehikulo mga motorsiklo and itong sa mga backlog na mga plaka sa mga toda. Nagkakaigo na po sinda nin distribution kaiyan tigdadara na ninda sa mga munisipyo digdi po sa satuyang palibot. Kanakalis na aldaw dyan sa may parte kan SM City Legazpi. Igo po sinda dyan ki halos sarong simanang activity na duman po bugtak tigdara itong sa mga plaka so that itong sa mga personnel sa mga persona na makuha po kan sa inang mga plaka and mas accessible. Di na kaipuhan na magduman sa inang mga opisina sa man iba-ibang mga lugar. Igwa digdi sa Legazpi, igwa dyan sa LTO region sa may parte kan Barangay Rawis. Kaya apera duman sa inang mga inisyatibo, nagkukondukta man po sindanin mga theoretical driving courses. Libre po yan ipigtatao tanganing ang katuyuhan. Ipo na masiguro na mga nagmamaneho kan sa inang mga vehikulo dyan po sa satuyang palibot and may magakanigong lisensya, lehitimo, and then qualified sindang tauan kan lisensya, tanganing masiguro po ang kaligtasan. Bako lang po kan mga nagmumotor, nagbo-drive din mga four-wheeled vehicle, kundi po itong publiko na niyaan po dyan sa satuyang palibot. Maray na pagkaudto kay Sir Edwin Magalona, nakaantabay po ngunya na pagkaudto kay Ma'am Chit Ate from Stanza, Legazpi City. And then kay Sir Joseph Nares, nakaantabay man po ngunyan na pagkahapon. Kumusta po ang sa inyong mga lugar ngunyan sa nagkapirang lugar sa National Capital Region? Medyo halangkaw ang tubig. Ina naman kita sa mga posibleng mga helang na pwedeng makuata dyan. Lalo na sa mga nagbubuntog sa bako malinig na tubig dyan po sa satuyang palibot. Kaya ang pangapudan man kaan DOH, after man kung di maiwasan, siyempre maghugas po ki malinig na tubig and then sabon, and just in case po may mga may mga sintomas kamo kan mga helang na pwedeng makuha dyan, tulos po kamong magpakonsulta sa satuyang mga clinics. At the same time itong sa mga ospital na niyaan po dyan sa satindong mga lugar. And
nagkapirang aldaw na sana, nagkapirang tumbling na sana po, mapuuna itong pagpaparehistro man kan Commission on Election. Dakol na po ang mga nagkakahiriling kong mga COMELEC offices, nagpreparar na. Kaso bago hali ako duman sa COMELEC Legacy. Dahil saro sinda sa, syempre, sa magkukondukta po kayning voters registration. Agosto 1 sagod Agosto 10, 2025. Kaya sa mga may tama na dyan sa edad, ang pwedeng mag-urar, ang apod kaya di Kuya Ramir sa muya sa Legacy, asay duman sa maparegister, ang Bicol kaan maurar. Sabi digdi, an maparehistro ngaya o maurar, iyo ngayaan may edad, 15 to 17 years old, qualified sinda na magpartisipar sa sangguniang kabataan election. And then, syempre, ito pong sumay edad 18 anyos pa idaas bilang regular voters digdi po sa satuyang palibot. Kaibahan da po sa mga dapat na i-akomodar kan mga COMELEC offices digdi. Basta digdi sa ipigpalawas na anunsyo kan COMELEC. Correction of names and status, halimbawa misspelled an sa inyong pong pangaran sa laso paka encode kan spelling kan sa inyong pangaran, and so sa inyong status just in case po kamo nag-agum na, nagpakasal, ang tendency kan kaipuhan mong mag-update kan sa imong status duman kaning masalidahan man po an sa imong apelyido. Kaibahan pa digdi, correction of entries in the registration for records, reactivation on registration records. Ito naman ang mga persona na halimbawa duwang magkasunod na eleksyon, ang day po kamo nakapag-participar and na-deactivate na an sa inyong records sa COMELEC. Pwede ka mong magpasiring ka iyan sa COMELEC offices para sa reactivation. And iba pa, transfer of registration records from foreign post to local. Ito naman na sa mga nagboboroto po sa luwas ka nasyon. And then, tapos na po ngayon sa kontrata ninda, naguli na sinadigdi for good sa Pilipinas. Pwede po sindakan magpa-transfer. And iba pa pong mga serbisyo at the same time transaction dyan sa COMELEC. Gigibuhon lang po yan Agosto 1 sa good Agosto 10. Monday to Sunday iyan, including holidays, maakomodar po sinda dyan. Kanakalisal daw, sabi ni Attorney Zane Valesa, ang Regional Director po kan COMELEC Bicol, pigi-encourage niya itong sa mga COMELEC offices tigis sa tuyang palibot na darahon na pagpaparehistro sa mga darakulang barangay at the same time darakulang eskwelahan digdi po sa Bicol Region. Halimbawa, dyan sa may parte kan Daraga High School, dakula ngay ang populasyon ngaya dyan. Pwede ngaya kaming makipag-coordinar sa lokal na gobyerno, sa school, tanganing ma-account kung pera duman ang mga qualified na 15, may age na 15 to 17, and then itong sa mga regular voters. Sa kaipuhan mi ngayon na masiguro man na halimbawa Kuya Ramir, maduman ka ngayon sa sarong barangay. Itong sa dito na barangay, sa dit man ang population at the same time, sa dit man sa numero, kan mga nasa tamang edad na para mag-oral. Di sayang ngaya kan sa muya ngayang effort, sayang kan oras na ipigtalaan ngaya sa muya, o I mean so pigtagama na oras duman. Tangani, bata ngaya haliipot ngayaan oras kan o an panahon, peryodo, 10 aldaw lang para sa pagpaparehistro. And then, syempre, dapat po na kompleto ka mo kan mga magkakanigong dokumentos, kaipuhan po tabi iyan. Tanganing mas madali ang pagproseso. Ngunyan pa sana, just in case na kamuan maurar sa nasabing mga petsa, magpuan po na kamo magpreparar kan mga dokumentos na hahagadon kan COMELEC. Sabi digdi, para da sa mga maparehistro sa SK, magdarasa na po nin sarong kopya kan sa indong birth certificate o valid ID na igwanin kompletong detalye, marriage contract para sa mapalipat o mabalunin status, asin sarong valid ID para sa ibang klase kan aplikasyon. Pagirumdum da po kan COMELEC na dain na po aakuon ang barangay ID, barangay certificate, police clearance, maging po ang sedula bilang valid ID. Para sa mga kahaputan, mag-message po kamo sa mga COMELEC
Facebook pages sa inyong mga respektibong mga lugar. It's either Municipal Comelec Office po iyan or sa City Comelec Offices. Nakaning mas magiyahan ka mo kan mga dapat nagibuhon mantang papaharani na po an election. Sabi ni RD Valesa, dagus ngayaan eleksyon sa maabot ngayang Desyembre 1, 2025. Maray na pagkaod ko kay Ma'am Manilyn Aranya, kay Sir Edwin Principe, kay Sir Embit Canieta, Ma'am LV, Sir Chris, Ma'am Mila Guansing, Divina Biscocho, Sir Pia Fernandez, Sir Tataping, maray na pagkaudto po sa imo kay Joseph Liames Lopez, kay Joel Katangi, Maria Lucinada Marhalino, kay Ma'am Helen Gonzalez Aike, kay Sir James Sabdal, and then kay Sir Edwin Magalona, and then Sir Chris Ocfamia, nakaantabay da po ngunyan from Bulacan. Asa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya Ramir Tanay sa IT Shaman Geraray. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon